Twesiimye nnyo olwa Buganda yaffe. Ebi byona bigambirwe obwo abakungu okuruga omu Bukama bwa Buganda hamwe n'Obukama bwa Tooro babaire nibataayaayira eishomero rya gavumenti erya Kabwoyi Secondary School aha mukoro gw'okurundaana sente z'okwombeka ekyombeko kya kanyina aha ishomero eri. Tugire ekizibu nka gavumenti n'eihanga ryona okushanga girl child ariwe turikufrontinga twebwa boy child and yet when these girls are empowered nibaba nibenda a very empowered man w'okugira ngu because a woman wherever a woman is she wants a man. And charity begins at home so if you help us abaana okufuna empisa ndi ndi munywevu nnyo nti essomero lino tujja kuliggyamu kye tulyagala. Omukoro oguhikirweho omuhara wa Katiikiro wa Buganda Peter Mayiga ojwekiire ishe hamwe n'abakungu okuruga omu Bukama bwa Tooro ahu babandize n'ebyeshongoro by'Obukama bwabo. Nkoze contribution ya kakadde kamu kale tweyanziza nnyo tukyaza wano. Abeebembezi b'eishomero eri basiimire enkoragana y'obukama bwa Tooro hamwe n'obwa Buganda. Ekigambo ky'okwegatta tikimenya. Buli lw'oyagala obeere n'emmotoka weka ku kyalo omenyeka ne bwe mubeera bangi mwena mutambula. Ekizibu kya infrastructure abaana basula abaana webasomera newankubadde n'ebitabo bikyali bitono library newankubadde n'abasomesa bakyali batono abali ku government payroll naye nga at least okusingira ddala infrastructure naye n'abasomesa tubeetaaga. Ekikuba aha rushozi aha nikyo naaningamba ngu kibe buri rushozi haabaho ab'okutweta aha rushozi orundi tuzeyo tubayambe otajya ota aba n'abaaki aba n'abeeki that is not good because na education eri universal na development eri universal nangwa na poverty eri universal. Gashakwa Mike Atwakiire.